Diplomı joq baxıt bere almay ma? Oylanıp júregim qıynaldı biraz, wa, Táńirim, júrekke sabırlıq ulas. Sebebi eki bet sol qattı qaǵaz, almaǵannıń ómiri tegis bolmay ma? Qudayım, qátemdi tuwrılap ońla, adamnıń adamǵa mehiri sol ma? Diplomı joq adam ómirde sonda hesh qashan baxıttı bere almay ma? Qánekey, hámmede insap ornasa, bir-birewdi jıǵılǵanda qollasa. Diplom bolıp, mehiri dım bolmasa, ol adam ómirge zıyan bolmay ma? Bul oylar, bul oylar júrekke ǵulǵula salar, juwabın tappastan qıynalıp talar. Kemshilik hámmede tabılıp qalar. Diplomı joq baxıt bere almay ma? Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.